Shawng nnan KBC online mungga lamang hta shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai hku re. Bai nna, KBC mu na kyit hkai magam dap ni hpe mung chyeju dum ai. Ya dai ni online mungga hpe madat n-gun la nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu na shakram dat ai hku re. Ya dai ni anhte jawm n-gun la na mungga ga baw hpe, mungkan ga a jum hte nhtoi tai ai amyu, ngu nna masat da hku re. Mahte laika daw kaba 5 kaji 13 hta, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga myit dai. Dai a jum mahtang hkawng mat yang gaw, hpa hta jashum la na rai ta? Shinggan de kabai kau nna masha e kabye kau na hta kaga, hpa asung mi n shang lu ai. Jum, Yesu gaw anhte hpe jum hte shabung tawn da ai. Jum ngu gaw shinggyim masha ni a matu grai akyu rawng ai, grai manu dan ai lusha re ai, tsi mawan mung re ai. Ndai ga shaka ningnan aten hta Grik masha ni gaw jum hpe, ndai Karai Kasang hte seng ai, Karai Kasang kaw na lu la ai lusha hku na shanhte kam ma ai. Ndai Roma hkaw seng ni mung, shanhte a Roma hpyen la ni hpe, na shabri shabrai jaw ai aten hta, ndai jum makai nna jaw ai aten ni nga ai. Dai majaw, Grik ni, Roma ni a matu jum mung grai manu dan ai hku na shanhte jum hpe jai lang ai hpe mu lu ai. Rai jang ya, Yesu gaw anhte hpe, nanhte gaw dinghta ga a jum rai nga ai, re ai ngu nna anhte hpe hpa majaw tsun ai i? Rai jang, anhte ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 27 hta, Karai Kasang gaw, Chyum mungga hta, shing rai Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren shinggyim masha hpe hpan da wu ai, shi a hkrang sumla hte maren Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai, shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai, shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan da lam, Chyum mungga kaw anhte mu lu ai. Rai jang gaw, shinggyim masha hpe Karai Kasang hpan da hpang, shi hpan da hte maren asak hkrung na matu, Karai Kasang a yaw shada lam, dai ahkyak ai lam re ai. Dai majaw, dai ni mungkan ga ntsa, shangai wa ai shinggyim masha shagu hta yaw shada lam nga ai. Karai Kasang a, shi a yaw shatawng shada la da tawn ai lam nga hku re ai. Lachyum n rawng ai, yaw shatawng shada tawn ai lam n nga ai, shangai wa ai masha langai mi mung n nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni, mungkan ga kaw amyu langai hku anhte nga pra taw nga ai. De a ntsa Karai Kasang a yaw shatawng shada da ai lam nga ai hku re. Dum nta langai mi akyu hpyi hpawng galaw ai, ma jahtawng htu ai, dan na, dai akyu hpyi hpawng kaw ngai hpe mung shaga, shaga rai nna, shanhte a mayu nta kaw jahtawng htu ma ai. Dai gaw dama dingla wa gaw kaga amyu re, rai tim Hkristan gaw re, nta madu ni gaw ngai hpe tsun ai, Sara Du Hkawng, dai myit su salang wa hpe, anhte Wunpawng sha ni a jahtawng htu ai lam naw tsun dan ya rit, ngu nna shanhte hpyi shawn wa ai majaw, dai myit su salang wa hpe ngai Wunpawng sha ni a jahtawng htu ai lam hpe tsun dan ai. Ngai tsun ngut ai hpang, myit su salang wa gaw ngai hpe bai tsun wa, ငါ့သူ မင်းတို့ ကချင်တွေက ဘုရားရဲ့ သားသမီး ဖြစ်မဲ့ လူမျိုး၊ ဘုရားရဲ့ ကောင်းကြီး ခံစားရမဲ့ လူမျိုး ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ မင်းတို့ ဒီကောင်းကြီးကို မရသေးဘူး။ ဘုရားရဲ့ သားသမီး မဖြစ်သေးဘူး။ ngu nna dai hku tsun wa, dai shaloi ngai shi hpe bai san ai, ဒါဆို ဘယ်တော့ ဖြစ်မှာလဲ ngu nna san yang shi gaw, မင်းတို့ ကချင်တွေက ကချင်ထဲက ထွက်မှ ဘုရားရဲ့ သားသမီး ဖြစ်မယ်။ ဘုရားရဲ့ ကောင်းကြီး ခံစားရမယ်။ Dai hku nan shi ngai hpe tsun wa ai. Rai jang, ngai gaw shi hpe bai tsun ai, ကျွန်တော်တို့က အဲ့လို မခံယူဘူး။ ကချင်ဆိုတာ ဒီ ဘုရား ဖန်ဆင်းထားတဲ့ လူမျိုး ဖြစ်တယ်။ ကချင်ဆိုတာ ဘုရားပေးတဲ့ ဆုလာဘ်၊ ကချင်ဆိုတာ ဘုရားပေးတဲ့ ဖြစ်တည်မှု၊ မမြင်ရတဲ့ ဘုရားကို ယုံကြည်တယ်ဆိုတာ သူပေးတဲ့ ဖြစ်တည်မှု ဆုလာဘ်ကို တန်ဖိုးထားခြင်း၊ ကျွန်တော်တို့ ဒီလို ခံယူတယ် ngu nna ngai shi bai tsun ai. Dai shaloi shi gaw, အဲ့လို တွေးတော့လည်း ဟုတ်တာပဲ nga nna, dai kaw an hkawng jahta ai, hpung dim ai hku rai nga. Rai jang gaw, ya ndai myit su salang wa tsun ai masa, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni nkau mi kaw ndai ka-up ai. Lai wa sai ten anhte Wunpawng amyu sha ni, tinang Wunpawng amyu tai ai hpe kaya ai amyu sha ni law law nga ai. Makam masa amyu myu a majaw, Kachin Wunpawng tai ai gaw yubak lu ai. Bai na Kachin tai ai hpe anhte myit n dik dum ai, kaya dum ai, myit n dik ai. Bai nna Kachin tai ai majaw dai ni du hkra anhte amyu kaba ni a dip ai kaw na anhte n lawt lu ai ngu nna, dai hku chye na ai Wunpawng amyu ni mung law law re ai. Ya ndai gaw, mi lahta gaw anhte tsun ai, dinghta ga a jum re ai ngu nna Yesu anhte hpe tsun ai gaw, jum ngu gaw, shi gaw shum ai namchyim nga ai, hka ai namchyim nga ai. Dai namchyim hpoi mat jang, hkawng mat jang, dai jum dai gaw hpa lachyum n pru sai, manu n dan sai, shinggan de kabai kau nna, masha shagu kabye kau nna. Ya dai ni, anhte Wunpawng ni, amyu sha ni mung, Karai Kasang a hpan da amyu langai yaw shada lam nga ai. Dai majaw, Kachin ngu ai, anhte Kachin ngu ai amyu, Wunpawng a namchyim namta ngu ai nga ai, Wunpawng a myit jasat, Wunpawng a manu ngu ai nga ai. Dai Wunpawng a namchyim, Wunpawng a manu, Wunpawng a ndai anhte a summa hpring tsup ai hku asak hkrung ra ai. Dai shaloi he anhte gaw dinghta ga a jum ngu ai shi namchyim hte hkrak rai nna nga pra ai amyu ni tai wa na re. Anhte tinang a Kachin ngu ai byin ai ndai hpe myit n dik jang gaw, anhte hpe hpan tawn da ai Karai Kasang hpe, anhte hpe shabyin tawn da ai Karai Kasang hpe n gawn n sawn di kau ai hte maren sha re. Dai majaw dinghta ga ntsa jum tai ai ngu ai gaw, dai ni shi hpan da ai Wunpawng amyu re ai hte maren, dai namchyim hte hkrak rai nna hpring tsup ai hku asak hkrung ra ai lam, ndai hpe anhte myit dum lu ai lam re ai. Ya lahkawng ngu na gaw, Yesu gaw mungkan a nhtoi hte anhte hpe shabung tawn ai. Mayat ai na chyum daw, Mahte laika daw kaba 5 kaji 14 kaw na 16 bai matut hti ga nga yang, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga myit dai. Bum ntsa e di ai mare hpe shinggang lu na n rai, pyeng ding hpe shatu nhtawm, mung npu e tawn da ai gaw kadai n galaw yu ai. Pyeng ding shadun hta tawn da nna, dai gaw nta e nga nga ai nlang hte hpe jahtoi ya mu ai. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Mi shawng e gaw jum hte shabung ai. Rai nna ya 14, daw kaba 5 kaji 14, 16 kaw gaw, nanhte gaw mungkan ga a nhtoi re. Nhtoi ngu hpe tsun ai shaloi, ndai nhtoi gaw hpa baw re ta, kadai re ta ngu ai gaw ahkyak ai. Yawhan daw kaba 8 kaji 12 hta, ngai gaw mungkan ga a nhtoi rai nga nngai, nye a hpang hkan nang ai wa gaw nsin hta n hkawm n sa lu na rai nna, asak a nhtoi lu la na ra ai, ngu mu ai. Madu Yesu Hkristu gaw, ngai gaw mungkan ga a nhtoi re. Dai majaw shi mung anhte hpe, nanhte mung, nanhte gaw, nanhte mung mungkan ga a nhtoi re. Nhtoi ngu gaw Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai. Mungkan a nhtoi tai ai lam ngu gaw, dai Madu Yesu Hkristu hte rau asak hkrung ai, Madu Yesu Hkristu hpe anhte a asak hkrung lam hta sumraw ai, Yesu hta anhte asak hkrung ai, dai gaw mungkan a nhtoi tai ai lam rai sai. Ya, ga shaga dingsa, 1 Samuela daw kaba 16 kaji 1 kaw na 13 hta gaw, Israela amyu masha ni hkawhkam lu sai, Shawlu hpe Karai Kasang n ra sai, Karai Kasang hte nhtan shai mat sai. Dai majaw hkawhkam langai bai Karai Kasang myit nga ai. Dai majaw Samuela hpe Betlehem mare kaw nga ai Yese kaw sa nna, shan, dai Yese a kasha ni kaw na langai mi hpe hkawhkam lata san na matu Karai Kasang bai shatsam ai. Dai loi, Karai Kasang matsun ai hte maren Samuela mung, Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai poi galaw na matu re ngu na sa, Yese hpe shaga, shi kasha ni langai hpang langai hpe, gara hpe lata na nga, mada nga, Karai Kasang langai mi hpe mung n ra ai. Marai sanit tup madun timung, Karai Kasang n ra ai. Rai jang, Samuela gaw Yese hpe bai san sai, nang gaw kasha n nga sani? Nga ai, kaji dik htum hpungdim naw nga ai, htaw nam de sagu rem nga, ngu na, dai hku tsun. Shaga wa yu rit, Dawi hpe shaga wa, Dawi, nam kaw na pru wa, sagu rem ai wa re ai majaw, n tsawm na re. Karai Kasang gaw anhte a hkumhkrang abawng alang re ai, hkumhkrang hpe n yu ai, Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai. Rai jang ya Dawi gaw, nam kaw na pru wa re ai majaw, n tsawm na re, numhpu hte amut amat e na pru wa na re. Rai tim, Karai Kasang shi myit masin hpe ra sharawng ai. Rai jang gaw, Dawi hpe kahpu ni a hpawng ka-ang kaw shadun tawn rai nna, Dawi hpe Samuela gaw namman chya ya ai, Karai Kasang matsun ai hte maren. Rai jang gaw, ya Dawi a hkra masa hpe yu ga nga jang, kawa du hkra pyi jahpan kaw n bang ai, i, shingnawm de tawn da, kahpu ni mung, ahkyak ai shara nga jang, kahpu ni hkrai re, i, kaning re ahkyak ai shara, shi, shanhte a dinghku hte seng ai ahkyak ahkyak re kaw gaw, kahpu ni hkrai, Dawi gaw galoi mung nam kaw sagu bainam hkrai rawng, hkrai rem rai nna, shi dai hku nga hkawm ai. Rai timung, Karai Kasang gaw, Dawi gaw Karai Kasang a nhtoi hte asak hkrung ai, shi myit masin hpraw san seng ai, dinghpring ai masha re. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe lata la nna, Shawlu ngut ai hpang, Israela amyu masha ni a hkawhkam gaw Dawi bai tai wa na lam, Karai Kasang lam hpaw ai. Rai jang, ya anhte Wunpawng amyu sha ni a masa gaw Dawi hte bung ai. Dai ni anhte amyu sha ni hpe kaga amyu kaba ni grai yu kaji ai, i, anhte hpe shara n kam jaw ai, anhte hpe htaw jarit sin nna, i, shingnawm de hkrai, nam de hkrai nga na, i, n galu n kaba ai, hpa hpaji lam, anhte a mare buga kahtawng ning chyawng hkan mung matsan mayan rai nna, dai hku shingnawm de hkrai nga rai nna, anhte hpe shara n kam jaw ai amyu kaba ni, dai hku anhte ntsa myit ai, myit. Rai jang gaw, anhte nan mung, ja gumhpraw mung n lu ai, hpaji mung grai rai na chye chyang ai ni n rai ga ai, hkumhkrang mung abawng alang rai na, masha ni grai kamhpa na zawn re ai amyu mung n re ai. Rai timung, 2011 ning hta majan bai byin wa, majan byin wa ai hpang, anhte a ginra de hpyen yen ni sen hku rai mat wa ai. Dai hpang mungkan gaw Kachin hpe chye hpang wa ai. Dai ni Wunpawng sha ni a ginru ginsa lam, anhte tsun nga ai shanglawt ai mungdan, anhte lai wa sai ten grai machyi tsinyam hkrum wa sai, grai hkam sha lai wa sai, dai ni hpe mungkan mungdan kaga maigan ni law law chye na wa magang wa hku re ai. Dai hpang 2021 ning maning i February shata 1 kaw, hpyen gumshem wa ana zing ai aten kaw na, kaga amyu baw sang ni law law mung anhte Kachin hpe kamhpa wa, manoi manat wa, rai jang gaw, lai wa sai ten, anhte hpe, Kachin ni hpe majoi laknak lang nna chye hpre hkawm ai ni, lagut zawn zawn, damya zawn zawn re, n jaw ai lachyum hku shapraw nna anhte hpe n jaw ai hku tsun nga ai ni, ya dai ni anhte a ginra kaw, anhte a shingyip npu kaw shingbyi nna, anhte hte rau ta hkindun nna bungli galaw nga sai. Rai jang gaw, dai ni ya chyum masa hku myit ga nga jang, Dawi hpe kahpu ni a hpawng ka-ang kaw Karai Kasang namman chya ya zawn, dai ni anhte Wunpawng amyu sha ni hpe mung, kaga amyu baw sang law law a lapran kaw, anhte Kachin ni hpe Karai Kasang Wunpawng sha ni hpe namman chya ya sai, anhte hpe jai lang sai ngu nna, dai hku chye na lu ai hku re. Dai gaw hpa majaw re ta? Anhte hpe hpa majaw Karai Kasang jai lang ai? Anhte hpe kaga amyu ni hpa majaw kamhpa wa, manoi manat wa? Anhte kaw gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai, hkrung ai, jet ai nhtoi ngu ai, anhte kaw htoi tu nga ai majaw re. Bum ntsa kaw de da ai anhte mungdan hpe kadai mung shingkang n lu ai. Jet ai anhte kaw htoi tu nga ai jet ai nhtoi hpe kadai mung n ka-up n shamat kau lu ai. Anhte kaw htoi tu nga ai nhtoi gaw, ya, anhte a mungdan shara shagu, masha amyu baw shagu hpe htoi tu ya lu ai lam anhte kaw byin sai. Rai jang gaw, Madu Yesu ngu ai nhtoi anhte lu la nga re ai majaw, dai ni Kachin ni, Wunpawng ni tsun ai ga teng ai, tengman ai lam byin wa ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi kaw anhte asak hkrung ai re ai majaw, anhte galaw ai magam bungli gaw masha amyu baw law law a matu mung akyu kaba tai wa ai. Anhte a masing, anhte myit mang ai lam mahkra gaw, kaga amyu ni a matu mung myit mada shara ni byin tai wa ai. Dai gaw, dai zawn re, kaja ai magam bungli hpe masha amyu baw law law mu nna, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang hpe shagrau sha-a lu na matu matut nna anhte ndai Madu Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hpe anhte jahtoi nga ra hku re. Ya hpungdim hku nna, anhte gaw dinghta ga a jum ni re ai, jum ni re ngu ai lachyum hta e, dai ni Karai Kasang gaw Wunpawng amyu sha hpe mungkan ga ntsa amyu baw langai hku hpan tawn da, Kachin, Wunpawng ngu nna anhte ndai amying shingteng hte amyu langai hku nga pra sa wa saga ai. Dai amyu a namchyim, jet ai namchyim, dai amyu a nsam manu hte hpring tsup ai hku anhte asak hkrung nna, Yesu Hkristu ngu ai nhtoi hte masha law law hpe lam woi lu ai, woi shalawt lu ai, kanu kawa tai lu ai, yawng hpe lakawn lahku lu ai amyu kaba tai sa wa ga, ngu nna, mungkan a jum hte nhtoi tai ai amyu rai sai, ngu ai mungga ga baw hte n-gun jaw hku re, madat n-gun la nga ai hpung masha yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.